Иуӕндӕсӕм июны Фиагдоны сывӕллӕтты лагерь «Металлург» байгом кодта йӕ дуӕрттӕ сабиты фыццаг къордӕн. Ахӕм фӕтк ам фидаргонд у фӕндзай фондз азы. Уымӕ гӕсгӕ ацы каникултӕм уӕлдай хуыздӕр бацӕттӕ кодтой сӕхи. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ разыйӕ баззайой. Уымӕн ӕвдисӕн ссис не сфӕлдыстадон къорд. Фыццаг къорд нӕ республикӕйы 180 амондджын сывӕллоны авд азӕй 14 азы онг цалдӕр сахат йеддӕмӕ нӕма сты ам, фӕлӕ ныридӕгӕн ахӕлӕртты сты кӕрӕдзиимӕ. Иумӕ хъазынц, худынц, сӕ рӕстӕг рӕсугъдӕй ӕрвитынц. Зиан базонгӕ дӕн ме мбӕлттимӕ, базонгӕ дӕн, уже базонгӕ уыдзынӕн вожатыимӕ, алкӕимӕ дӕр. Ме мбӕлттимӕ хъаздзынӕн, кафдзынӕн, найдзынӕн, мӕ тренировкӕ дӕр кӕндзынӕн. Ам у хорз, свежий воздух дзы ис ӕмӕ ӕмӕ почти зал дӕр ис. 19 боны сӕрмагонд уавӕрты сывӕллӕтты лагеры чи улӕфыд, уый йӕ бамбардзӕн, ам цард уӕлдай цымыдиссагдӕр у, иу бон дзы иннӕйы хуызӕн нӕ вӕййы. Ӕрвылбон дӕр дзы ног ӕмӕ ног адӕмимӕ зонгӕ кӕнгӕйӕ, иумӕ улӕфгӕйӕ хӕлардзинад тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕны. Дӕс къорды, экскурситӕ, спортивон мадзӕлттӕ, зонадон ӕмӕ хиирхӕфсӕн программӕтӕ. Ӕрбамбырд дзы кодтой тӕккӕ вазыгджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕртӕ. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ лагеры кусджытӕ алы сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн рӕстӕгмӕ дӕр тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. Уыдыстӕм цӕттӕ алцӕмӕй дӕр. Хӕрӕндоны балхӕдтам ног дзаумӕттӕ, кӕцытӕ хъӕуынц, уыдон иууылдӕр. Скодтам ног очистнойтӕ, хъармгӕнӕн хӕдзар скодтам бынат, кӕцы мӕнӕ куы фӕуӕм, нӕ улӕфтдзинад куы фӕуа, уӕд сентябры мӕйы райдайдзыстӕм дарддӕр цалцӕг кӕнын. Хъомылгӕнджытӕн сӕ дзӕвгар сты нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты студенттӕ. Иууылдӕр ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Авд боны сӕ ӕфтыдтой сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл, зонгӕ сӕ кодтой сӕ хӕстимӕ. Ахуырты фӕстӕ ӕрыгӕттӕн радтой ӕвдисӕндартӕ. Цӕмӕй нӕ ардӕм райсой кусынмӕ, мах ацыдыстӕм авд боны семинартӕ. Семинарты фӕстӕ нын радтой сертификат, ӕмӕ сертификатмӕ гӕсгӕ нӕ мах райстой ардӕм кусынмӕ. Нӕ сертификатӕй кусынмӕ никӕй нӕ исынц. Ацы сӕрд металлурджы цы сывӕллӕттӕ улӕфдзысты, уыдонӕн суыдзӕн цымыдисаг. Уыимӕ ма ацы аз лагерь бӕрӕг кӕндзӕн йӕ фӕндзай фондз азы юбилей. Уымӕ гӕсгӕ лагерь разамонджытӕ ӕмӕ кусджытӕ уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй цӕттӕ кодтой ацы бонты рцыдмӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй ацы каникултӕ сабитӕ сӕ зӕрдыл тынгдӕр бадарой. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц алывӕрсыг программӕтӕ ӕмӕ цымыдисаг фембӕлдтытӕ. Администрацийы ма зӕрдӕ бавӕрдтой, ӕппӕт ӕхсызгон сусӕгдзинӕдтӕ ууыл кӕй нӕ фӕуыдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гогаты Марат, Бекъойты Беллӕ, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.